Ulôn tuan hana kong pendapat nyan. Tapi nyoe bèk neuboh titik, neuboh koma ilèe, enteuk neumurajaah kembali kepada ahli-ahli faqih, ahli-ahli fikah nyang muphom tentang bidang nyoe. Bak ulôn tuan nyan Teungku han sah muhallil, karena lôn ka lheueh rujuk ngon gurèe ulôn tuan nyang na di Pidie. Han sah peudong nyan. Jadi jalan satu-satunya, wahai pemuda-pemuda gampông nyang na di sinoe, bentuk panitia, kumpul ubé ék, hana kumpul pih jeuet, hadiah enteuk lakèe bak Kapolsek, insya Allah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Lôn tamong di dalam menceritakan kisah risalah kiprah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada ureueng droe banmandum. Peue nyang lôn tuan sampaikan eunteuk, beuditamong blah uneuen, beumeutheun Teungku bak teungoh. Bèk itamong blah uneuen, iteubiet blah noe. Itamong blah noe, iteubiet blah noe. Na nyang han itamong-tamong, dua gurée-gurée han itamong. Beuitamong, itamong blah noe pih jeuet, itamong blah noe pih jeuet, kemudian iduek bak teungoh, dicerna oleh pikiran, dihayati oleh hati, kemudian diamalkan oleh badan geutanyoe. Mudah-mudahan nyang lôn tuan peugah nyoe, keu lôn na manfaat nyang peugah geubri pahala lé Allah, bèk na dusta nyang lôn tuan peugah, bèk na haba-haba nyang lôn karang, karena ureueng peugah haba Teungku rayeuk Teungku uroe kiamat. Kamoe pendakwah, kamoe ureueng pidato nyoe leubeh raya desya ngon droeneuh nyang deungoe. Peue nyang kamoe peugah akan geutuléh lé malaikat, singoh kamoe peutanggongjawaban. Maka malam nyoe, lôn tuan cuba peugah, ubé keumampuan ileumèe nyang ka lôn beuet di dayah Paya Pasi, bak Abu di Paya Pasi, dan lôn tuan juga mendapatkan izin untuk dong di hadapan mak ayah yang berbahagia. Ka siap deungoe dakwah malam nyoe? Ka siap ayah? Ka siap mak? Alhamdulillah, pemuda-pemuda gampông di sinoe kerjasama dengan ureueng tuha geupeusapat geutanyoe untuk memperingati buleuen Rama. Nah, tanda gohlom siap. Pane Ramadan? Atau maulud nyoe? Ramadan jaweueb nyoe, neusimak bahasa goe. Bèk dan bak nyoe. Mantong maulid. Soe Nabi Muhammad nyang tanyoe peringati? Rupa-rupanya Nabi Muhammad adalah mula-mula geupeujeuet nur lé Allah, ngon kana nur nyan jeuet alam semesta. Itu yang pertama. Yang kedua, siapa beliau? Sehingga umat Islam menyebut nama beliau sedunia, sedunia, kon di Mandé mantong, kon di Pidie mantong, kon di Aceh mantong, kon di Indonesia, seluruh dunia menyebut nama beliau. Pajan Teungku nama Muhammad disebut oleh manusia sedunia? Pada kalimat azan nyang han terputus. Inoe tanyoe taazan Isya beuseue, poh 8 paih. Poh 8 paih wilayah Mandé. Meunyoe teutreun keudeh u wilayah Bernun, ideh poh 8 lewat 1 minét, poh 8 2 minét. Neuék keudeh u Geumpang, ideh poh 8 lewat 1 minét siteungoh watèe azan. Kalimat azan nyoe han putôh Teungku sedunia. Han putôh di Aceh, meusambong di Indonesia, meusambong u Arab, meusambong u Amerika, Teungku. Ban saboh donya na teumpat azan. Han putôh Teungku. Jadi dalam azan na kalimat nama Nabi nyan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan kalimat Muhammad yang selalu disebut oleh alam semesta sedunia, kalimat yang tak terputus-putus, nama Muhammad disebut di dunia. Dan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad viral geuh kon deungon lagèe uroe nyoe. Uroe nyoe ureueng peuviral-viral droe bak media. Nyang cukup tasayang. Oka kamera, pat ureueng lhèe bak TikTok. Nyang teuboh, pat lom. Ka geucah baterai dah leh. Bang Ayub na lé. Bang Ayub hana geucah baterai. Na penonton? Nah. Padum droe na? Nama ramé pokok jih. Kadang dua droe. Hana, hana. Hana. Droe jaringan. Le jaringan. Lôn peugah bak ureueng droeneuh aduen, adoe, abang, adik sekalian. Nyan bak media TikTok nyan bèk that neuboh-boh watèe. Cukup sayang ulôn keu bansa lôn uroe nyoe, adik-adik ulôn tuan, aneuk-aneuk dara ulôn tuan. Kakak-kakak ulôn tuan, adik-adik ulôn tuan uroe nyoe. Neukalon peue dipeulaku bak media. Demi mendapatkan secuan gift. Bak imita péng lewat gift nyan Teungku. Hana payah lôn peujeulaih that-that, ka lheueh takalon sama-sama. Mandum tanyoe na HP di sinoe. Rela menampakkan paha, dada demi mendapatkan popularitas dan mendapatkan cuan. Ah, tapeubandeng uroe nyoe bansa gob. Keujeuet uroe nyoe bèk lé that tajungkat kheun keu gob. Droe uroe nyoe ka bacut-bacut. Almarhum, Allahumma yarham, Abu Tu di Blang Blahdeh pernah neumarit lam saboh kalimat droen nyang sakral that kalimat nyan watèe muzakarah i Paya Pasi. Entah nyang ketujoh, entah kalapan ka tuwoe lôn tuan. Sampai uroe nyoe mantong puta-puta video nyan. Peue geukheun lé almarhum, Allahumma yarham, Abu Tu. Singoh akan troh keulompok-keulompok di Aceh nyang akan peucre-pre droeneuh deungon ulama dan akan teujadi peumbunohan keupada ulama. Soe nyang poh ulama? Bansa Aceh. Kalimat nyan ka teujadi dan ka teujadi. Bèk neupiké kalimat nyan ipoh ulama, icok itembak ngon udép. Deungon ipeugah propaganda dalam nanggroe, ipeupisah umat ngon teungku-teungku nyang na lam gampông. Ipeugah alur cerita, ipitnah pimpinan dayah, pimpinan balai beuet. Hana paih lé ulama nyan ka geuék moto mewah. Dakut ulama ka ngon tapak geu. Ulama jeuet ék, mafia jeuet ék. Ulama kan ulama arif billah, ulama nyoe kan waréh Nabi. Nabi ho nyang geujak-geujak ngon tapak, ulama meudaku geujak ngon tapak. Nyang keu Abu Paya Pasi nunggu-nunggu ikut. Moto Abu 3 miliar, 4 miliar. Oh, nunggu ikut. Uroe nyoe meunoe teungku jak peugah nyan pane Abu Paya Pasi nyan kon ulama dunia. Jadi muphom awaknyan nyang kheun ulama akhirat teungku bajèe beujeuet idong langong. Kupiah watèe geusôk jeuet keu saréng eungkôt lam paya. Ija krông ukuran watèe geutumpang meunoe jeuet beujeuet musoh burông meupeuet droe dalam. Nyan ulama arif billah, nyan ulama akhirat. Meunyoe ék moto mewah, nyan ulama dunia. Tatanyong bak jih, nyan moto nyang geupakèk nyan ho geujak. Tatanyong ikah purana keu rumoh, ikei tangieng. Ulama nyan moto, ulama nyan nyang geupakèk moto nyoe kon bak diskotik geujak. Ulama nyan nyang geupakèk moto kon bak lapangan bola, jak bola geujak. Ho geujak geupakèk moto Abu Paya Pasi jak seumeubeuet. Pakon geupakèk moto mewah, ngat mangat geuduek, tuboh hana seuhat lagèe geutanyoe. Ilôn teungku, nyoe dunoe tiga ngon tapak ék kuraéh keunoe. Ék kujak. Cuman pajan dakwah, mungkin meusti coba. Hai dandang kujak lah. Kujak lé, kupiôh lé, keutrek man. Lagèe sijih jak ai dari peue? Dari entah Manado, entah peue nyang jak Warap. Kan na mulia baru tu. John Yahya. Ha? John Yahya. Ah, John Yahya. Ka cukup trép trok teungku, u Aceh yo Sabang. Padub buleuen ijak, ilôn meudroe nyan, lom 2 buleuen lah baru trok keunoe. Man trok keunoe nak dakwah aju kupiôh lom 2 buleuen treuk, piôh hék. Man 2 buleuen kujak ngon apa? Kuat dakwah aju malam nyoe kupiôh hék lom 2 buleuen treuk. Nyang kuat 2 buleuen treuk. Sama dengan 6 buleuen baru jak Jawa trok woe keudeh. Meunan teungku tapeubandeng. Bèk tiap peugah moto akhirat pulang. Pat moto akhirat? Cit nyoe moto akhirat. Mandum lah moto dunia, tapi keperluan untuk akhirat. Ureueng moto mewah cukup lagak adoe watèe maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak binéh meuseujid, keuna di bahu mandum moto, jak seumayang. Na sidroe ureueng teungku ngon geutangen ka patah seudang, hana meu'oh pih. Ilikot geumpun leumo. Igob moto mewah lam meuseujid tamong nyang sama, igob nyan geudeh lam leumo. Dan geubi empun leumo, dan geutot apui leumo, dan geutôb leumo, dan geuparoh leumo, dan geuikat leumo, ka icah. Na geuseumayang. Nyan soe akhirat, soe donya. Maka ureueng-ureueng keu ulama nyan, teungku, keu lagèe keu awai lagu-lagu keunan. Bijèh ilmu nyan keu lagu. Sayang teungku, ulama uroe nyoe hana ramé lé. Di Pidie paleng dit ka ulama. Terakhir meninggai Abu Langkawi, sidroe teuk ayah di Caleu. Nyang paleng tuha laén tho. Dang-dang rayeuk aneuk-aneuk tanyoe jeuet ulama. Kamoe di Aceh Timu, Abu Paya Pasi nyang paleng tuha. Abu Keudè Dua nyang keudua. Laén ulama muda. Di Bireuen hana ramé lé. Tinggai padub droe, Abi Nas Jeunieb, Abiya Ruhul Mudi, Abati Kuta Krueng, Abiya Kuta Krueng. Di Bireuen. Di Pidie padub droe treuk, di Pidie Jaya padub droe treuk, Aceh Raya padub droe treuk. Hana lé teungku ulama-ulama tuha. Nyang meusambong ileumèe geuh langsong ngon Abuya Muda Wali hana lé, ka abéh meuninggai. Terakhir nampak Abu dikeunè, ka meuninggai cit cok pulang lawan dalam. Hana lé ulama tuha. Barokon watèe geupeugöt acara muzakarah, geupeusapat ulama se-Aceh teungku di Paya Pasi, mandum watèe nyan 52 droe. Sithon gadôh dua, sithon gadôh lapan, sithon gadôh tujoh. Uroe nyan baroesa Teungku, cukup jai ka gadôh. Ureuëng Aceh geujak bak muzakarah Paya Pasi Teungku, barokon geukhém-khém Teungku. Watée geupeugah haba ulama, tapi baroesa geuklik tu. Pakon geuklik ureuëng-ureuëng Aceh watée geujak keunan? Karena barokon watée nyang geukalon na ureuëng-ureuëng nyang geupandang mata geubri pahala lé Allah. Ureuëng geujak baroesa le geuklik, barokon hawa geukalon ayah sôk di Jeunieb hana lé. Hawa geukalon ayah Abu Tu di Blang Bladeh hana lé. Hawa geukalon ayah Bukhari di Leugeuk ka hana lé. Abu di Paloh Gadeng, Paloh Gadeng ka geucok pulang lé Allah. Abu di Kuta Krueng peunutôp doa bagaih nyan hana lé turun doa. Gadôh canda tawa ureuëng Aceh geujak muzakarah, geumoe ngon Teungku. Barokon óh geukalon muka ulama meurumpok doa malaikat. Peue geukheun lé Nabi? Iza, apa tu? Iza nazara wajhil alimi, apabila engkau lihat kepada wajah orang alim nazratan, sigoe kalon. Fafariha, lheueh takalon wajah ulama, takalon wajah ureuëng alim, takalon sidroe pimpinan dayah, takalon sidroe pimpinan balai beuet. Peue tugaih gobnyan lam gampông, geuglok jahé aneuëk-aneuëk tanyoe. Nyang hak peupinah jahé sidroe ayah. Tapi geubuka balai beuet, geuteurimong aneuëk geutanyoe. Pundak ateueh geutanyoe, geupingkul lé gobnyan, geupeuduek ateueh bahô gobnyan jahé aneuëk tanyoe, geuklok, geupeuturi kaedah Islam, geupeuturi Ahlussunnah wal Jamaah, geupeuturi cara taharah meusuci, geupeurunoe cara tueng duek, geupeurunoe cara seumayang. Nyang hak tugaih ayah ka geutanggong lé gobnyan Teungku. Gaji padub na lé gaji Teungku. Kadang meugeucok that, nyang na geulakée péng lampu sagai BO. Nyan péng lampu nyan Teungku wajéb bayeue meunurot agama teuh. Pakon wajéb bayeue? Jameun watée tabeuet droe-droe awai-awai, goh na PLN trok keunoe u Mané, goh na PLN trok keunoe u Pidie, goh na PLN trok u Aceh. Rata-rata ureuëng awai ngon panyöt culot, ngon panyöt pliek geubeuet. Geumé saboh sapo, geupeuduek dikeue, geulap kitab, geulap Quran, keupeue cahya ngon deuh kitab, cahya ngon deuh Quran. Ureuëng-ureuëng laén nyang hana mé geuduek sampoe geukheun, ka peuseuk keunoe bacut lôn ngat deuh, ipeuseuk bak teungoh ka deuh bandua. Nyan panyöt jameun, jinoe ka na PLN. Ka ibantu PLN, huköm lama masih sama walau dunia ka modern. Geupeugah lah cahya lampu lé teungku pimpinan balai beuet, geucok 5.000 sidroe ureuëng peubuleuen keu lampu nyoe kon geusak keudroe. Bila geutanyoe hana tabayeue péng lampu, desya tukang nyan ngon wajéb. Rakah dan wajéb, ma la yatimmu illa wajib, ma la yatimmu illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu benda yang wajib, han trok bak wajéb nyan keucuali ngon atra nyan, nyan nyan jih wajéb. Aneuëk geutanyoe wajéb ibeuet, ngat jeuet ibaca Quran, ngat jeuet tu'oh huköm, peureulée cahya. Meunyoe hana cahya, han deuh dalam kitab, maka sediakan cahya, huköm jih wajéb, ngat deuh dalam kitab. Geusediakan PLN lé teungku, geuyue bayeue, geuyue lampu, nyan huköm jih wajéb bayeue. Hana neubayeue lampu, aneuëk geutanyoe ibeuet bak cahya nyang ibayeue lé yah gob. Jih icue cahya gob, nyang wajéb lakée idin ayah. Beudôh ayah jak bak wali murid nyang laén, padub droe na aneuk murid nyan. 10. Aneuk gobnyan hantom bayeue lampu cahya nyan nyang geupeugah lé teungku. Sikureueng droe jak bak ayah aneuk gob. Ho neuh, na lôn. Aneuk lôn kan, 2 thon ka ibeuet bak balée teungku nyan, meusigoe keu hana kubayeue, keu pikri abdou culok. Kulakée idin bak droeneuh lampu nyang droeneuh bayeue, kana aneuk lôn ibeuet bak cahya droeneuh, pih idin. Bang sikureueng droe geupih idin, sah ipakée cahya lampu gob teungku. Wajéb bayeue nyan. Meunan idong huköm. Uroe nyoe teungku-teungku nyan hana lé, ka geucok pulang lom. Neutamah lom Nabi, soe mantong nyang kalon ateueh wajah alim ulama, sigoe mantong jitaeu, fafariha biha, lheueh takalon wajah gobnyan seunang até teuh. Soe nyang hana seunang takalon wajah Abu Tu Blang Bladeh almarhum awai? Seunang mata gobnyan. Hana meurumpok tanyoe teungku bak video jih lewat. Foto-foto tatipék di rumoh sampai nuha mata na foto. Tangieng di foto Abu. Seunang até teuh. Peue neukheun lé Nabi, "Khalaqallahu ta'ala min tilka nadratin malakan." Ngon wab kalon wajah ulama, Allah geupeugah sidroe malaikat. Peue ureuëng nyan? Peue tugaih malaikat? "Yastaghfiru li sahibihi ila yaumil qiyamah." Geulakée amphon desya keu ureuëng nyang kalon keu wajah ulama. Mulai di uroe nyan ila yaumil qiyamah sampai trok kiamat. Ureuëng di Paya Pasi watée mudzakarah geuklik teungku, kana nyang geukalon barokon hana lé di hadapan mata. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disambut kelahirannya oleh alam semesta. Nabi Muhammad yang disebut namanya oleh dunia dalam kalimat azan. Bahkan mak ayah watée lahé Nabi geutanyoe, para cicém-cicém, burung-burung yang berterbangan di langit, di udara, cukup senang. Sehingga kan kalimat nyan ipeugét lam lagu oleh Nissa Sabyan. Peue? راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد. راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد، وبريق النور يبدو من معاني أحمد. Cicém-cicém nyang jiteubang seunang bak malam lahé Nabi. Cahaya trang tumbôh uma nyang jisambot Nabi Ahmadi. راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد. Cicém-cicém nyang teungoh jipo lam angén, lam awan, seunang até bak malam lahé Rasulullah. وبريق النور يبدو من معاني أحمد. Cahaya cemerlang bansaboh kota Mekah, wabil khusus bak rumoh Nabi Muhammad, tumbôh putéh keudéh u aras bak malam menyambut lahé Nabi Ahmadi atau Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe nyang sambot kon geutanyoe, tanyoe cit gohlom na. Kelahiran Nabi Muhammad disambut oleh dunia, disambut oleh alam semesta, tujuh petala langit dan tujuh petala bumi senang dengan lahé Nabi. Meutuléh dalam kitab Barzanji, meunyo na neupeugét maulud bunoe na ibaca lé aneuk geutanyoe lam Barzanji. Peue ikheun di dalam nyan? Bak watée baca kisah, ونطق البهائم على اللغة العربية. Binatang-binatang di kota Mekah imeututoe ngon tutoe Arab bak watée Nabi Muhammad dilahirkan. Ci neubayangkan, unta-unta bak malam Nabi keuneuk lahé nyan imeututoe ngon bahasa Arab. Meurumpok unta blah noe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu." Sanggi selesai. Leubeh-leubeh kureueng meunan lah bahasa Arab. Leubeh hana laju bahasa Arab. Bukan Melayu bahasa Arab, walaupun ayat Quran. Kuda-kuda meututoe ngon bahasa Arab. Ureueng kota Mekah teupeu watée keuneuk suboh lahé Nabi teukeujot tu. Eh, kok unta peugah bahasa Arab? Eh, kok keuleudée peugah bahasa Arab? Eh, kok biri-biri peugah bahasa Arab? Bahkan manok nyang kuwok suboh nyan ngon bahasa Arab. Na tom deungoe? Ci neubayangkan manok kuwok bahasa Arab. Saweuek ubena bahasa ka lheueh geuatô lé Allah, nyang hanjeuet taatô dua macam, klik ngon khém, nyang hanjeuet khém nyang sama. Maksud klik bahasa Aceh ngon klik bahasa Jawa, hanjeuet. Nyang lagée nyan ka khém kan? Nyan cit khém ngon bahasa Arab, khém. Nyan dua boh nyan teungku sama mandum. Khém klik nyan ban saboh donya sama mandum. Man cara klik lagée beda, cara khém hana saban. Manok dikuwok teungku menjelang lahé Nabi. Meunyoe manok dikuwok di mana, di mana mereka? Cok napa lé? Napa ka padeungoe? Nyoe meunan kuwok bagi tebak kan? Nyoe meunan leubeh kureueng meunan dah. Nyan manok mané. Cit neubayangkan manok Abu Lahab bak tuboh nyan. Bahasa Arab kuwok. Kiban ikheun manok, boleh pun. قد ولد النبي المنتظر. Nyan manok Arab. Eh, bahasa Arab lah. Ini bahasa Aceh. Peue makna teungku? قد ولد النبي المنتظر. Sungguh telah dilahirkan Nabiyul, seorang nabi, muntazar, yang dinanti, muntazar, yang ditunggu-tunggu. Seunang hati teungku lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi uroe nyoe Nabi hana lé sajan tanyoe. Seubeuna jih watée ka troh 12 Rabiul Awal teungku dua boh kegembiraan dan kesedihan tarasa lé umat Islam. 12 Rabiul Awal Nabi Muhammad dilahirkan menjelang watée suboh. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. Subhanallah, nyata lahirnya Nabi. Subhanallah, malam sempurna Nabi. Tinggilah Rasul leubeh that manyang, peutunyok jalan lahirnya Nabi. As-subhu bada, suboh lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senang dengan trok mulod, tapi sedih teungku. Bak 12 Rabiul Awal juga Muhammad Nabi kita diwafatkan. Bak 12 Rabiul Awal. Hana lé geukeubah lé Nabi keu geutanyoe. Na pendapat 13 Rabiul Awal. Nyang geukeubah lé Rasulullah dua macam. Pertama Al-Quran, yang kedua Al-Hadis. Kalam Allah ngon kheun Nabi. Buet Nabi, iem Nabi, nyang ho ya? Oh. Hai, hai, lakoe. Aho, ya, blok kacang-kacang. Nyoe soe nyang beudôh, ureueng nyoe kukheun. Na woe lé, ngat tatuk dakwah lé. Satu dah kasih dah lé, satu. Na woe buhan. Na woe buhan. Ikei meuhan woe hana tatuk dakwah. Na woe buhan. Ah, dia buka. Lé kupeue jakrong, boleh karut nyoe. Kai lé. Ah, pura kau buah ni. Lahé Nabi. Lahé Nabi. Menjelang suboh. Nabi geukeubah geutanyoe dua peukara. Pertama, Al-Quran kalam Allah. Peue nyang geupeubuet lé Nabi, han geupeulaku lé Nabi meunyoe goh troh peurintah Tuhan. Namanya wahyu. Wahyu nyang treun keu Nabi Muhammad dan keu nabi dan keu rasul teupeu na padub-padub boh macam. Macam nyang pertama, treun Jibril. Karena tugaih Jibril nyoe menyampaikan wahyu Allah. Allah Taala neubri thèe bak Jibril, kemudian Jibril geupeutrok bak nabi dan rasul. Lagèe neupeutreun Al-Quran. Karena peringatan 17 Ramadan Nuzulul Quran. Na di Aceh geupeugah 17 Ramadan Nuzulul Quran. Na nyang peugah 27 Nuzulul Quran. Nyan bandua beutôi. Karena Allah Taala watèe neupeutreun Al-Quranul Karim 30 juz, 114 boh surat, nyan meusaboh aju. Dari phon Al-Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas bak ujong, nyan meusaboh geujok lé Allah keudeh bak Jibril. Geuseurahkan dari Lauh Mahfuz geujok bak Jibril. Nyang dari Jibril barô berbeda-beda treun bacut-bacut keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet lam Al-Quran meutuléh surat pertama Al-Fatihah, yang kedua Al-Baqarah. Sedangkan ayat yang pertama, surat yang pertama treun kepada Nabi Muhammad lam saboh goh kan Iqra. Iqra Muhammad, baca. Iqra bismi rabbikal ladzi. Sedangkan nyang ayat itu keudeh bak 101. Karena watèe geupeutreun lé Allah Taala saboh juzuk, saboh laju Al-Quran keu Jibril, Jibril geupeutreun meunurot keuadaan, meunurot masa dan meunurot watèe nyang ilakèe oleh ureueng-ureueng jahiliyah. Maka meunurot nyan geupeutreun lé Jibril. Nyan geukheun wahyu lewat Jibril. Nyang keudua, na wahyu lumpoe. Lumpoe, lumpoe nyan wahyu cit. Cuman berbeda lumpoe tanyoe ngon lumpoe Nabi. Bak Lamyah Talib, jijeuet keu Lamyah Talib. Ilôn hawa na deungoe ureueng mané nyoe geukheun Lamyah Talib. Jijeuet keu? Ci ramé-ramé. لم يطلب قط طه مطلقا أبدا. Irama jameun, irama jameun. Irama awai-awai ya. Nak ngantok. Kun. لم يطلب قط طه أبدا وما تثاءب أصلا في mani Nabi hantom-hantom neumeulumpoe malam. Masa-masa malam Nabi hantom. Hai beuhi, beuhi ureueng jameun lah. Ha? Irama jameun keu lagèe nyan, meuteuntok-teuntok. Nabi hantom pernah geumeulumpoe. Lumpoe peue nyang hana bak Nabi? Lumpoe ihtilam. Mimpi basah. Hana bak Nabi meulumpoe nyang kon-kon. Bak geutanyoe meulumpoe trok bak asèe peungolet na lumpoe. Jaga teungeut keudeh bak si apèk yuk. Nomor berapa apèk? 87. Nyang keujeuet nyoe mupeue lumpoe, mupeue nomor. Nabi hana lumpoe nomor. Nabi na geumeulumpoe, tanyoe na meulumpoe, tapi beda lumpoe. Toh contoh, Nabi Ibrahim na meulumpoe. Terjadi mimpi Ibrahim dua kali lam buleuen Zulhijjah. Zulhijjah, ureueng nyang mempunyai haji, maka ikheun Zulhijjah. Lumpoe pertama Nabi Ibrahim terjadi bak malam ke-8 Zulhijjah. Peue lumpoe Nabi, deungoe lé mantong. Lam lumpoe Nabi Ibrahim teungoh geumat peudeueng geukoh takue Nabi Ismail, aneuk neuh, lam lumpoe. Jaga bak lumpoe, teubiet roh geuh. Geuistighfar lakèe amphon bak Allah, "Ya Allah, dong ulôn kumeulumpoe, kusie takue aneuk ku. Peu kheueh nyoe peurintah Droen, peue ata jén, ya Allah, Tuhanku." Ragu geuh. Kureueng yakin geuh. Maka ragu nyan kheun tarwiyah, hari ragunya Nabi Ibrahim. Maka uroe keulapan ikheun tarwiyah. Malam keudua, malam keu-9 Zulhijjah geumeulumpoe lom. Lam lumpoe nyan saban lagèe malam nyang ka likot. Teukeujot bak lumpoe, geuistighfar lakèe doa bak Allah. Yakin geuh, nyoe lumpoe peurintah Allah, neuk koh takue aneuk lôn. Maka malam keu-9 geukheun Arafah. Arafah, arif, penentuan Ibrahim mengambil kesimpulan, benar ini wahyu Allah. Geukheun arif, Arafah. Uroe keu-10 geukheun nahar, uroe kurban, uroe udhiyah, uroe raya Idul Adha. Nyan juga Nabi geumeulumpoe. Tanyoe na tameulumpoe, Nabi na geumeulumpoe, tapi berbeda lumpoe. Saboh. Toh lom sama tanyoe ngon Nabi Muhammad. Nabi sama geutanyoe nyoe. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Nabi Muhammad geujok keu geutanyoe sebagai manusia. Nabi Muhammad sama lagèe lôn. Nabi Muhammad sama lagèe droeneuh. Basyaru la kal basyari. Muhammad itu manusia, la kal basyari. Hana saban ngon manusia biasa. Manusia, iya. Tanyoe sama ngon Nabi, tapi na beda. Pat sama teungku, sama-sama manusia. Pat beda teungku, cukup jai. Nyoe tatu nyang beda-beda ngon Nabi lé. Nabi Muhammad na hék, tanyoe na hék. Nabi Muhammad watèe hék iteubiet reuôh, tanyoe watèe hék iteubiet reuôh. Sama-sama hék, sama-sama meureuôh, tapi beda peue teungku? Bèe reuôh. Meutuléh lam Barzanji nyang jibaca lé aneuk droe watèe dikit, "Kamiski wa tibi." Ireuôh Nabi bèe wangi, bèe kasturi. Para sahabat Nabi Muhammad, yoh awai udép mantong Nabi, geukalon Nabi Muhammad meureuôh, nyan reuôh nyoe teungku hana meutreun keudéh bumoe, cit kana geutampong ngon jaroe. Ho geumè bak bajèe geuh nyan. Minyeuk prèt. Hana Casablanca masa Nabi. Ireuôh Nabi minyeuk prèt geusahabat. Nabi teungoh hék geuwoe u rumoh geukalon oleh Aisyah. Aisyah nyan peurumoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aneuk Abu Bakar. Abu Bakar nyan kon nan asli geuh. Nama asli Abu Bakar Abdullah bin Qurafah. Pakon ikheun Abu Bakar lé ureueng Arab? Abu bahasa Arab ayah, Bakar bahasa Arab bikir, gadis. Karena beliau punya anak gadis tiga orang. Maka ikheun lé ureueng Arab Abu Bakar ayahnya si gadis. Lagèe Abu Jahal. Abu Jahal kon nan droe geuh. Abu Jahal namanya Amr. Meunyo bahasa Indonesia AMR, Amr. Man pakon iboh Abu Jahal? Soe nyang kheun nyan Abu Jahal? Nabi Muhammad. Pakon geukheun nyan Abu Jahal? Abu ayah, Jahal bangai. Abu Jahal ayah bangai. Bangai tentang ilmu agama. Maka geukheun lah Abu Jahal. Ka, takalon ireuôh Nabi. Rumoh Rasulullah watèe geuwoe Nabi Muhammad dalam keadaan hék, nyan ireuôh nyang ilé bak muka Nabi han teumé sampôh, han teumé sama, han meunoe uroe ngon ie. Awai geulap ilé gobnyan bak reuôh Nabi. Geulap ngon ija, ka meuwangi ija, geulap bak jaroe, ka wangi jaroe. Geucok ireuôh Nabi watèe treun bak muka geujurut. Sa, geupeuék watèe sa, meutumpok ireuôh bak punyok jaroe geuh. Geupeuduek bak idong, geucok. Ireuôh Nabi, cit teuh teungoh ireuôh lakoe. Woe lakoe, lam kong, woe lam glé, woe lam krueng, woe rumoh, geumeureuôh basah badan. Oh, dijak cuba kuya manok bak ilèe, neubeuh jaroe ku manyang, bak geutiek geuneuk cok. Sini cok, nyoe bèk berhenti. Tanyoe meuruoh, Nabi meuruoh, tapi beda ruoh. Tanyoe na meuié babah, tanyoe na tameuludah, Nabi na babah, Nabi na geumeuludah. Sunat ludah wie. Nyoe arah kiblat, nyoe kiblat keudeh keu. Ha, meusti posisi nyoe keudeh keu. Nyoe bèk uneun ludah, makruh. Bèk udeueng, bèk uneun, bèk ukeue. Sunat wie. Tapi bila wie droen arah meusti keudeh kiblat, arah droen keudeh, nyoe bèk keudeh ulèe. Keunoe. Karena arah kiblat keudeh. Nyoe sunat ludah babah. Boh lam seumayang, boh luwa seumayang. Tanyoe ka ladôm ateueh muka ngon ludah. Puh. Keujeuet pakai tapi ngon-ngon. Tanyoe na ie ludah, Nabi na ie ludah. Ie ludah Nabi jeuet keu peunawa, ie ludah tanyoe jeuet keu peunyakét. Nyan beda. Alah masa teungku ie ludah Nabi jeuet keu peunawa? Hai. Watèe Nabi Muhammad geupeurintah lé Allah geujak hijrah. Geujak hijrah, peurintah Allah, weh Nabi, weh Rasulullah, weh Muhammad dari Mekah ke Madinah. Ka trok peurintah hijrah. Masa hijrah, ya Allah, Nabi Muhammad neutinggai teumpat Makkah mulia. Nyang lagu nyan, bèk panyang that. Kon nyang peureulèe peugah. Hijrahlah Nabi dari Mekah ke Madinah bersama Abu Bakar. Plueng Nabi ngon Abu Bakar. Na nyang peugah geujak nampak, na nyang peugah ék kuda. Sehingga bak plueng-plueng geukalon saboh tuha, nyang keunan lah geumusom Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Abu Bakar watèe geumusom teungku takot luar biasa. Kiban na takot teungku? Takot ipoh lé kafé. Lagèe geutanyoe di masalah konflik kan, iyo teungku. Iyo teulah. Abu Bakar pih cukôp iyo geuh. Teungoh iyo-iyo geukheun lé Nabi, "Bèk takot. La tahzan, la takhaf, jangan engkau gundah, jangan engkau gelisah. Innallaha ma'ana." Allah sajan tanyoe, tanyoe sajan Allah. Leupie lé bacut. Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuduek lé droeneuh inoe meusagoe, bah lôn teubiet bak babah pintoe lôn neuk kalon peue na muwét-wét kafé luwa." Rupa jih watèe Abu Bakar geuteubiet u luwa, ka meukaleueng bak babah guha, ka meutok empeue ram bideuen. Umpung Spiderman. Ya, na turi ram bideuen. Turi Spiderman. Nyang puléh-puléh tu, sik, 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 sik. Babeh Spiderman babeh na deungoe. Laba-laba. Ka meutok pintoe, ka na umpung mirah putéh. Jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, hanjeuet lé tateubiet pakon. Umpung ram bideuen ka itok pintoe, na umpung mirah putéh." Allah ka geubantu tanyoe. Duek. Padahai ka teunang hidup nyan. Geukalon Nabi Muhammad kan cukup brat leumoh. Hék Nabi, hék bak Nabi, manusia Nabi. Na hék bak Rasul. Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, neuéh nyoe lam leumong lôn nyoe. Bah lôn meujaga." Padahai Abu Bakar hék jih, tapi geujaga Rasulullah. Bak geupike hék Nabi, geuéh Rasulullah. Teungoh-teungoh Nabi Muhammad teuka di saboh kalajengking. Na nyang peugah uleue, icatok lah bak gaki Abu Bakar. Binatang meubisa nyoe. Ah, watèe icatok bak gaki Abu Bakar, geupeutheun tujuan bèk deungoe badan, bèk jaga Nabi. Nyang dikalon Abu Bakar, dubna geusayang keu Rasulullah. Badan geuh ka ijo, Nabi bèk jaga teungoh-teungoh hijrah. Soe keuneuk balah yum Abu Bakar As-Siddiq. Mudah-mudahan tanyoe meurumpok Abu Bakar teungoh lam syeuruga. Amin, kun. Awak. Peugah deungon agak-agak deungon amin nyoe. Ateungon nyoe. Bèk sampai dong peugah bang jenazah malam nyoe. Nyoe ka peureulèe makan ureueng maté. Ya. Makanya bukontak, bukontak, beunyambung, beunyambung. Ilong nyang nyambung, long teungon. Ka. Ka tu meujaga ateueh Nabi, ngon peue jaga Nabi, ngon ie mata Abu Bakar. Kan geupeugah. Kana bunoe bak geupeutheun ie mata tijok tu, rhot bak mieng Nabi. Laju Nabi jaga. Nyoe keu tanda, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani." Iklan nyang keulhèe ka lewat. Ya, selamat beugöt beujalan. Gak ketua. Waalaikumsalam. Oh, hana beusalim, baik, son. Tit balah. Ya, beugöt-göt beujalan. Nyang igoe sa nang, nyang igoe peuet. Iklan. Ipat lom. Jak aju. Awak nyan ada pun anak satu meutu. Kai deh. Nabi Muhammad teungeut, tapi jaga ngon ie mata. Até Nabi teungku jaga. Laén geutanyoe, nyang malam nyoe teungeut teungku, kira banjir ham jaga Nabi. Pula model le dakwah boleh malam lah. Nyang boleh aku boleh, nak ke? Pak kecil boleh malam nyoe. Ka. Neupeugah lé Nabi, "Hai, pakon ka ijo?" "Ya Rasulullah, gaki ku catok lé uleue." Neucok Rasulullah ie babah nyoe. Neucok i babah Nabi Muhammad blah neucilét. Neupeuduek keudeh bak gaki nyang catok lé uleue, geumeudoa bak Allah. Bijahir nyan holom. Oh, jeuet, jeuet, seulamat. Beutrok bak tujuan. Hana peue lagèe bunoe i gob na suami di rumoh. Ka telepon. Gèt, gèt, gèt jalan. Ka. Neucok i babah Nabi, neulakèe idin bak Allah, neumeudoa. Neucok neupeuduek lah i babah Nabi langsong bak teumpat nyang ikab lé Abu Bakar. Laju puléh teungku, kon lam detik, lam masa nyan laju puléh. I babah Nabi jeuet keu peuna, cit i babah Nabi Muhammad. Dicatok lé uleue. Kan sama-sama meu-ié babah, tapi berbeda. Watèe neupeunikah Tuan Fatimah dengan Ali karamallahu wajhah. Nabi Muhammad keu Ali meulintèe. Di antara peuet droe sahabat mak ayah lôn tuan muliakan, Abu Bakar sahabat yah tuan, Umar bin Khattab sahabat yah tuan, Utsman sahabat meulintèe, Ali sahabat meulintèe. Peuet droe sahabat, dua droe tuan, dua droe meulintèe. Padahai Nabi Muhammad leubeh tuha 3 thon ngon Abu Bakar. Nyoe sunnah Nabi nyoe. Sunnah Nabi, Nabi Muhammad meulintèe Abu Bakar. Leubeh tuha Nabi Muhammad 3 thon ngon Abu Bakar. Nabi Muhammad 571 Masehi dilahirkan. Abu Bakar 573. Nabi Muhammad geupiléh tuan nyang leubeh muda. Maka tanyoe muda-muda, tanyoe yah-yah tuan, mita meulintèe leubeh tuha bak tanyoe. Sunnah Nabi. Hana jeuet keu meudaleh, Nabi Muhammad keu yah tuan keu leubeh muda. Umar bin Khattab 5 thon, 575 lahé geuh. Ngon Abu Bakar tuha 3 thon, ngon Nabi Muhammad leubeh muda 5 thon Abu Bakar, tapi yah tuan Nabi. Nyan galak. 5 thon leubeh tuha Nabi Muhammad ngon Umar bin Khattab. Padahai Rasulullah keu Umar bin Khattab yah tuan geuh. Karena geumeunikah ngon Hafsah. Ngon Abu Bakar geumeunikah ngon Aisyah. Mak, Aisyah kon Aisyah. Meunyoe Aisyah nyan mayeuek di gampông barô nyoe. Nyan Aisyah, nyang tapeuriksa KTP Aisyah tuléh. Kon Aisyah, Aisyah. Cikun? Aisyah kon Aisyah. Aneuk Nabi na lhèe droe, peuet agam, lhèe agam peuet inong. Nyang peurtama ka, na lheueh, mandum Kasim. Pane Kasim? Qasim. Ata perintah DP ureueng agam mandum Muhammad Kasim. Pane Muhammad Kasim? Pane Kasim? Qasim. Kok le salah ureueng Aceh geuboh nan aneuk keturunan Nabi ni, Aceh? Lahé aneuk agam. Geuboh nan ilôn Hawa ku nan aneuk ku nan, Rasul ke-24 ngon Rasul 25. Nabi Isa ngon Nabi Muhammad geulakab gabong. Soe nan? Muhammad Isa. Salah. Pane Muhammad Isa? Muhammad Isa. Kan Nabi Isa, Nabi Isa ngon ain. Kok le salah eh? Ummi Kathum. Kathum. Itanyoe taboh nan, nan aneuk Nabi, taboh nan, nan ayah Nabi. Tapi watèe tatrok, tahôi nan han trok-trok, doa nyan, ismuhu doa, nama nyan doa. Oh watèe tahôi göt, göt peurangoi aneuk teuh, bèk tasingkat-singkat nan aneuk teuh. Lagak taboh nan Abdullah, hamba Allah, nan ayah Nabi Muhammad, nan asli Abu Bakar As-Siddiq, Abdullah nan. Ah, watèe jeuet keu lakoe, bang lah. Watèe jeuet keu teungku, teungku lah. Watèe jeuet keu sinyak, nyak lah. Watèe jeuet keu utoh, utoh lah. Watèe jeuet keu lagu, dolah, doli, boh leupieng, kanak-kanak. Eh, mak geuh tagun, eh, aneuk geuh peuleumah. Nan lagak Nurdin, nur cahaya, din agama, Nurdin, nutrisari dingin. Baru pi. Apa kan nutrisari dingin abang pun Nurdin. Trok bak ureueng mané jeuet lagu din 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 do. Apa si din tarék keundo pun apa. Pun lagak nan Nurdin cahaya agama jeuet keu lagu sidin boh sidin tarék keundo. Walaupun mah nyang na bang din, walaupun na keundo that taron. Ya kan? Ulah-ulah ni. Lam sigoe minggu na tujoh. Nyang ituléh lé negara Indonesia, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Nyoe kan nyang tertulis di negara Indonesia. Meunyoe bahasa Inggris kan, Sunday, one day, two day. Lôn hana that jeuet bahasa Inggris, nyang jeuet I love you, I love you too sagai. Nyan meunoe-meunoe ngon peurumoh di rumoh ni. Laén pun peureulèe teupeu melu. Watèe trok bak ureueng Aceh, Senin, bahasa Arab Isnin. Trok bak ureueng Aceh, Seulanyan. Maka hana mupat teupeu Senin, Isnin ngon Seulanyan. Peue Seulanyan nyan? Nyan kan sama-sama ngon keumeunyan. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Minggu nyang hak rhoi Ahad. Bèk neukheun-kheun lé Minggu. Minggu nyan Minggu, Minggu nyan Tuhan, dewa awak kafé. Ipeuduek bak uroe. Maka ibalek Minggu, Minggu nyan Minggu. Nama kerajaan. Tanyoe Ahad lam bahasa Arab. Maka takheun Minggu ka keu takheun nyoe keudeh lé. Bèk hana pukon. Buleuen langèt, buleuen kamariah, na 12 sama lagèe buleuen Masehi. Daripada perikeunan Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, 12 buleuen. Roh geubaca makhrijul huruf, tapi trok bak Arab ka hana pukon. Ci seubut buleuen kamariah 12 pertama, Muharram. Muharram geukheun. Meutuléh Muharram geubaca Muharram. Ka jeuet bak Muharram, ka meupeue lah Muharram ngon Muharram. Trok bak buleuen keudua, Safar meutuléh bak ureueng Aceh, Sapa. Oh, kajak bak buleuen Sapa. Sapa abéh. Oh, Sapa. Safar. Beubeutôi ata droe teuh, icue lé gob nyang hana beutôi. Nyan Jumadil Awal, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, nyan roh rhot, kana buleuen pajoh bu, na khauri lam buleuen nyan. Asai meurumpok bu, mandum beutôi. Nampeuen takue di sinan. Ya, umpan leher. Ahli nyan ka meurumpok Rajab, meutuléh Rajaba, Rajaba, trok bak ureueng Aceh, Rajab. Nyan dak beutungku-tungku pih salah keu Rajab di ureueng nyan. Mam nyan tungku Rajab, ureueng nyoe keu Rajab cit. Mam nyan inan salah pun Rajab, nyan meupleue ju. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Ureueng Aceh. Ka lé, ka nyan boleh peugah. Sahabat bunoe dua tuan, dua malém. Abu Bakar ngon Nabi Muhammad 3 thon leubeh tuha Nabi. Umar bin Khattab 5 thon. Utsman bin Affan 15 thon. Ali teungku 30 thon leubeh muda bak Nabi Muhammad. Maka wajar Ali geupeunikah deungon Fatimah, 30 thon muda Ali ngon Rasulullah. Ka. Nabi Muhammad wafeuet umu 63 thon. 63. Abu Bakar wafeuet umu 63 thon. Sama. Umar bin Khattab wafeuet umu 63 thon. Ali wafeuet umu 63 thon. Sidroe nyang berbeda, Utsman bin Affan 83 thon. Lhèe droe sahabat sama wafeuet umu ngon Nabi, 63 thon. Abu Bakar, Umar, Ali. Adapun Utsman 83 thon. Ka, kon nyan kok na peureulèe peugah. Nyang peureulèe lôn tuan peugah bunoe, wahyu nyang geupeutreun lé Allah keu Nabi Muhammad, pertama melalui Jibril, nyang keudua melalui lumpoe. Tanyoe na tameulumpoe, Nabi juga na geumeulumpoe, sama-sama na lumpoe. Toh lom wahyu nyang geupeutreun lé Allah kepada Muhammad atau kepada nabi nyang laén. Nyang paleng dahsyat wahyu adalah wahyu pertemuan Allah dengan Nabi geuta, peristiwa Isra wa Mi'raj. Nyoe hana lôn plot Isra Mi'raj, karena na buleuen Rajab nanti akan geuplot lé gurèe tanyoe bila na peuduek dakwah di sinoe. Lôn peugah sagai, nyang geukheun Isra, ék Nabi ateueh burak dari Masjidil Haram keudéh u Palestina, meunoe ipo. Nyang meunoe, teumpat ipo burak. Adapun Mi'raj meunoe ipo, watèe Isra Nabi jak malam geuék ateueh burak. Ipeuplueng lé burak sejauh mata memandang, sekeucup mata sigoe ipo sayeuep. Kudéh gadôh. Bahkan melebihi daripada cahaya nuklir yang dibuat oleh ureueng kafé. Cukup cepat cahaya burak. Nyang geukheun Mi'raj, Mi'raj asal kata araja, araja tangga, Mi'raj alat naik, alat naik itulah anak tangga. Nabi Muhammad geujok aneuk reunyeun lé Allah. Sineuk, geugidong ateueh reunyeun, nyang keu aneuk reunyeun nyan peuék watèe. Maka nyang geukheun Isra, Isra Mi'raj, L. Nyan L nyan Isra Mi'raj. Pertemuan Allah dengan Nabi geutanyoe juga wahyu, sehingga terjadi percakapan antara Allah dengan Nabi. Geukheun lé Nabi Muhammad, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Allah neubi saleuem keu Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Allah neubi saleuem keu Nabi Muhammad, "Alaika," ka itu ada Muhammad di depan, ada Muhammad di tempat. Nyang peureulèe teumpat Nabi Muhammad, Allah hana peureulèe teumpat. Nabi dia nyang peureulèe teumpat. Nabi geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Nabi meurumpok saleuem bak Allah keu droe geuh. Watèe geubalah saleuem Allah, kon sidroe geuh, geujamak, "Assalamu alaina," sejahtera pula kepada kami. Geupuroh tanyoe-tanyoe mandum. "Wa ala ibadillahi shalihin," dan kepada hamba-hamba yang saleh. Neutanyong lé droeneuh, pakon Nabi han geujaweueb saleuem keu droeneuh? Pakon geupeugah jamak ngat keunoe keu geutanyoe? Tanda Nabi Muhammad tidak sombong. Tanda Nabi Muhammad hana rakus. Tandanya Nabi Muhammad tidak merasa dirinya hebat. Peue neukheun lé Nabi lam hadis Nabi, "Ana sayyidu waladil Adam." Lôn pangulèe manusia uroe kiamat. La fakhar, lôn hana sombong. "Ana sayyidu waladil Adam." Lôn pangulèe ureueng nyang bi syafaat kepada umat manusia. Jangankan keu umat droe, keu umat nabi laén pih jeuet kubi. La fakhar, aku tidak angkuh. Bak Nabi hana sifeuet angkuh. Pakon? Karena Nabi Muhammad droe geuteupeue manusia. Nyang hak cok sifeuet angkuh, Allah Taala. Neukheun lé Allah lam hadis qudsi, "Al-kibra'u libasi." Teukabô nyan meuneungui lôn. Teukabô nyan bajèe lôn, bèk kasôk lé kah manusia, cilaka. Isôk lé Karun dengan harta yang sombong ditenggelamkan dalam laut, ditenggelamkan di bumi di kota Mesir. Iuet harta Karun lé bumoe teungku, karena sombong ngon harta. Watèe le harta sombong. Watèe lakèe modal bak Nabi, bak Nabi Musa, geujok bacut méuh. Ngon méuh nyan dikelola sehingga kaya ngon méuh nyan teungku. Watèe geucok jangkeuet han ibi. Sombong ngon harta, geuyue uet lé Allah bak bumoe lewat perantaraan tungkat Nabi Musa geubi mukjizat, ipat di nanggroe Mesir. Na ureueng teungku di krueng manè atau di geumpang teungoh geulimeue-limeue breueh, nyang keu nyan méuh Karun. Nyan méuh Karun nyang iuet idéh keu mè keunoe. Nyan méuh Karun nyan neucok keudroe, bèk neujok-jok pemerintah. Karena sistem UUD Pancasila geutanyoe, bila ditemukan ganja di ladangmu, itu milikmu. Bila ditemukan emas minyak, itu punya negara. Berarti nyang uroe nyoe teungoh bukét-bukét beutôi. Ipat ka jimeuh batèe giok lé negara ya. Beuria batèe giok dulu, lé 7 ton. Sang ukeue nyoe keuneuk pungo lé ureueng Aceh batèe giok. Ka lheueh pungo jameun ureueng agam batèe giok pungo jameun. Ipai negara ya cit limong sampai troh Aceh Tamiang tu. Watèe nyan buleuen puasa, dibileue meunasah. Salatut tarawih. Reng, reng, reng. Ureueng plah batèe giok sampai meunasah. Su batèe giok bak miet meunasah gitu. Hana kucok ureueng seumayang, ka bèk pungo ureueng batèe giok watèe nyan. Nyan sôk batèe encen ku hanjeuet sineuk, meungeuk sôk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nan depan rumoh Pak Keuchik. Eh, nah, keunan jai. Keunan, keunan, keunan. Meunoe geutanyoe. Meunoe geutanyoe. Di awak di manyang hai tuho jak. Ho kujak meulimong neuk keunan. Padahai pernah limong batèe encen. Nyan batèe encen ku kau bebem batèe encen tu. Nyoe piet takot usul je tiap ni. Nyoe keu jih meunan keu keren ngon lagak. Tu kujak pulang. Kata Teungku Karim nyang meulagu meunan. Ilôn lagèe na bu, ilôn hana meutuléh, keu puap kaya ngon ragoe. Ya, nyang moto, oh, ka moto. Nyang moto, moto keu nyan. Ilôn hana moto. Mudah-mudahan tu geubri moto saboh lé Pak Kapolsek. Ka lé. Pokoknya ka Pak Kapolsek ni, mak kata Kapolsek. Ilôn galau ni, meuduo Pak Kapolsek. Ni Kapolsek lé ka meuduo ka dia. Gobnyan duna ka péng-péng meunoe hadiah. Hadiah, hadiah bak dua ni. 2 juta lima ratus. Sayang, ha? Bak dua. Ya. Bukan, bukan. Ya kan? Nah, nyang sôk batèe encen siploh-siploh ni, bèk raya ni sôk. Buet hari-hari pun nyang mita kreueng. Nom keudéh, ukuran watèe geunom hana lé geuteungoh ka geuhon batèe encen. Au teungoh itrôn lé batèe encen, itrôn lé meunoe. Ka nang pabé pungo ureueng agam batèe. Nyoe keuneuk pungo sigoe teuk batèe giok lagi buet lom ni. Ipiôh ureueng agam mubuet ureueng inong ngon bak lubu. Ilôn ku meukan janda bolong, ha, kutuok lubu dia. Ya teutap bak lubu nyang rurung bak teungoh. Keu tanda bolong. Ka gadôh bak lubu. Ilham aneuk miet beusama lato-lato. Ya kan? Tang ting keunoe, tang ting keunoe. Gara-gara lato-lato jih, lato-lato teuntang dulu musopeh kan. Kita ya. Kerot keudroe lato-lato nyan. Nyoe keuneuk ilap lom, pakai cuma lom lagi nyoe. Neukheun lé Allah, "Al-kibra'u libasi," teukabô nyan bajèe lôn, bèk kasôk lé kah hai Fir'aun. Fir'aun isôk bajèe Allah, teukabô ipeugah droe Tuhan, ditenggelamkan dalam Laut Merah. Tasôk lé geutanyoe bajèe Allah, tanyoe teukabô nunggu. Allah geucabot nikmat-nikmat nyang na di Aceh. Na teungku deungoe dan teungku kalon bak video jameun beureutoh minyeuk di kawasan Peureulak. Beureutoh minyeuk ubé raya ho apui watèe. Nan kan? Alèh 2021 keudua lôn tuan. Sekitaran peuet-peuet thôn likot lah. Di Peureulak beureutoh minyeuk, kok jai ureueng meuninggai dunia. Nyan teungku sithôn sibuleuen, nyan peue ka. Padahai ka peutoh, oh video. Beureutoh minyeuk, watèe beunyoe-nyoe, kok ubé raya maju. Ureueng teungoh geuduek-duek bak binéh. Oh, bukon teukeujot, rupajih mental paih. Ilôn kupreh ka meulungkok ureueng likot. Geupeugah seubab lé Allah kan ngon puténg rukok nunggu. Beureutoh minyeuk teungku, ibeudôh apui ubé raya, 42 droe meuninggai dunia. Allah murka, Allah beungéh, geubri teuguran. Watèe thôn 80, thôn 90 u yup. Nyang masa 80 kamoe-kamoe teungku bak binéh neuheun keudéh. Daerah lôn tuan teungku neuheun, tapi nuhat kamoe meuneuheun. Nyan le ureueng-ureueng kaya kan ngon neuheun. Nyang udeueng-udeueng, udeueng-udeueng windu raya-raya nyang mantap nyan. Sineuk-sineuk ubinoe nyan jeuet mé keu jeulamé neugara dua neuk kamoe wadai. Uroe nyoe teungku bina neuheun gagal. Pakon teungku teukabô. Watèe geubri nikmat lé Allah kan bahasa beutôi that-that. Kadang-kadang ureueng meukheun-kheun keu ureueng gasien. Kheun keu ureueng gasien beungéh keu Allah. Nyan lôn peuingat bak uroe-uroe. Bèk ôk na geubri hareuta kan pandang mata ureueng laén ngon pandangan iku mata. Ureueng panen neuheun tinggai udeueng halôh-halôh binoe, udeueng raya-raya ka geupasoe lam tak geukirém u Medan. Geupuwoe péng, geupeudong rumoh, geubloe moto. Meunan uroe nyoe teungku hana lé neuheun, hana lé panen, teungku moto-moto geubloe beureukat, baik geupeubloe ban teungku. Udeueng-udeueng binoe geujak ureueng-ureueng gasien bang. Nyan udeueng halôh-halôh nyang geupeutah-peutah bak binéh neuheun nyan hana neukuek deh. Neubi keu kamoe, "Cok, cok, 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 cok." Geuyue cok. Geuduek bak warong kupi, meubahasa gasa, "Hai, hai, cit cika bileueng, padub le kuek lam neuheun teungoh coh-coh udeueng." Keu ureueng gasien kuek, kuek kheun, kuek kan binatang. Masa keujayaan Bumong Lawang, Kota Sabang. Neujak-jak neutanyong bak ureueng tuha nyan. Geucita ureueng-ureueng awai kiban udeb kaya di sideh. Ukuran kaya di Sabang, watèe geupiep rukok, hana ngon balot keureutah, ngon oto geubalot geupiep rukok. Oh, oto, oto, nyan ban jaya. Uroe nyoe cit nyan, na. Hana lé, bahasa dekat bu. Di Blang Pidie, ya. Dua malam ka likot lôn dakwah di Blang Pidie, di Abdya, di Babah Rot. Nyan kawasan penghasil boh pala. Boh pala inan ipeugah teungku, ipeugah Malaysia, ipeugah keu sidroe. Uroe nyoe bak-bak ai ka maté. Murka Allah. Daerah geutanyoe nyoe tang si nyoe, tang si nyoe, panen boh rien ko, wak biasa mameh. Nyoe payah lheueh mata kah. Teuingat lôn teungku 2021 lôn dakwah di Blang Dot. Na saboh dayah, lewat meuseujid tamong dalam na dayah meuseujid lam Jeunuru inan dakwah. Lheueh dakwah teungku geubi boh drien di lôn, peuet boh umpang, jeuet kupeudroe di gampông. Blah saboh umpang teungku, dua boh nyang mameh, laén jeuet lheueh teuka. Cintanya ho kai plueng mameh boh drien. Murka Allah. Minyeuk nilam pernah na di Aceh nyoe. Inoe bak-bak ka hana. Murka Allah. Tapi insya Allah ata nyan akan jiwoe maruah bak sot nyoe. Asoe alam di Aceh nyoe ka mulai beudôh cucu. Asai ureueng Aceh beumeurdeka dari pun rakai. Bèk jak liet-liet Aceh merdeka nyan, ha merdeka Aceh meunyoe tanyoe geuda nyan dua lom. Lheueh merdeka Aceh meutamah di keudroe-droe. Lôn ikeue. Lôn ngeumaju, lôn ngeumaju, lôn ngeumaju. Ka peue nyang, ka kawat lam darah, kèe lawai tu. Nyang pakai background neukan, neukan nyang kon eno jroken ko tengok. Meupakai teungoh duek jabatan. Ngieng meurok lôn bah merdeka jadi. Bah merdeka pun rekam. Meurupah teungoh. Lôn ayah ka na pat kubu. Ikah ayah na kubu, cek mama ka na kubu. Meupaké nyoe, jinoe Teungku meupaké, jinoe kalon ureueng di Aceh. Lheueh ipeugöt MoU Helsinki di Aceh Teungku, nyang meupaké ureueng Aceh ngon partai. Meunan lah neupeugah peubandingan nyoe mantong. Lheueh damé han sép saboh partai Teungku, pakon hana meurasa puas ngon partai droe, peugah partai laén. Meurasa droe nyang beutôi, hanya tamah dah. 200 Teungku na partai nyang ketujoh, partai Pama. Partai Papa Mama. Nyang meusapat na ureueng-ureueng tuha jompo dalam nyan. Cit neukalon Teungku. Masa lheueh wafeuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoe lôn peugah perbandingan Aceh masa Nabi. Watèe lheueh wafeuet Nabi Muhammad peucah beulah umat. Meurupah-rupah duek khalifah. Uroe wafeuet Nabi, uroe nyan Teungku meurupah duek bulèe. Pakon rot keu Abu Bakar? Seucara lahé Rasulullah ka lheueh geutunyok Abu Bakar peugantoe gobnyan. Pajan? Watèe Nabi Muhammad han jeuet lé keuimum seumayang sakét, Abu Bakar jeuet keuimum. Nyan keuh tanda peumimpin peurtama lheueh Nabi Muhammad, khalifah peurtama Abu Bakar. Hai teurimong Teungku lé keulompok-keulompok laén. Pakon? Meurasa lôn kan umat sahabat Nabi Muhammad cit. Nyan perbandingan Teungku. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad, meurupah ureueng jabatan. Lheueh meuninggai almarhum wali di nanggroe, nyoe meurupah-rupah duek ulèe di Aceh. Ka teujadi kali dua. Dan singoh meunyoe Aceh merdeka, pisah Indonesia, cit neukalon nyoe meutok-meutok tak ureueng singoh. Kèe kulakèe bawai maté. Bèk kuteumé kalon ata nyan, peue gli kueh. Ata nyan ka lheueh geupeuleueh jameun kalimat oleh Abu Bakar. Akan terjadi perpecahan darah, akan terjadi pertumpahan darah, akan terjadi perpecahan sesama saudara di Aceh. Mungkin nyang keumasa. Tak meulakèe dia beumaté di mandum singoh. Jinoe kon Aceh ilèe peureulèe peumerdeka, droe peureulèe peumerdeka dari pu, dari apui nuraka. Meunyoe droe teuka roh sajan ureueng nyang geugeulak lé Allah, meurdeka keudroe nanggroe nyan. Hana payah meurdeka lé droe. Cuman syariat, jalan uroe nyoe nyang geupeulaku lé ureueng chik tanyoe. Dan tanyoe meusaudara mandum, se-Indonesia meusaudara tanyoe mandum. Sesama nyan mantong agama Islam. Ikah mantong kakheun asyhadu an la ilaha illallah, ilôn mantong ukheun nyan, ka asyhadu anna lôn nyan saudara tu walaupun laén suku. Laén bansa. Laén biak. Jih watèe seumayang arah kiblat, nyan saudara teuh. "Inna akramakum indallah atqakum." Nyang leubeh mulia di sisi Allah, kon Aceh, kon Jawa, kon Batak, nyang paleng takwa. Meunyoe tanyoe ureueng Aceh hana tatuho kiblat uroe nyoe, aurat hana teujaga, Jawa leubeh tôb jih leubeh mulia pada Allah pada tanyoe. Nyan Quran kheun, soe na rencana bantah, ék teubanggong. Kon seupele Aceh Merdeka Teungku, lôn inan ku cit. 18 thon ka kupelajari Aceh Merdeka. Dari jameun ka sibak rukok, sampai rukok elektrik, pana habéh. Lah ilôn hana kupé rukok. Ya. Nyoe tatili bacut, Bapak Kapolsek. Nyoe kon provokator, kon provokasi. Tapeugah bak bansa teuh, bèk brok uroe nyoe keu bansa gob. Bansa droe dilèe, tapeugah bansa droe, bèk lé takheun gob uroe nyoe. Allah Taala hana geupandang bulèe, kah peue Arab, kah peue nyoe peue jih. Meukeuluwarga Nabi pih meunyoe salah lam neuraka payah lôn. Abu Talib, Abu Lahab, Nabi Muhammad Abu Lahab soe? Ka yah wa tu. Abu Lahab Nabi Muhammad soe? Kan aneuk keumuen tu, aneuk bak adék Abdullah, tapi lôn lam neuraka. Keuluwarga Nabi. Nabi Nuh alaihissalam geupeugah bot ubé raya 80 droe nyang ék peurumoh ngon aneuk geuh Kanaan, jeuet keu kafé Teungku. Asoe neuraka peurumoh Nabi, aneuk Nabi. Pulang geutanyoe hana meurusahan deungon Nabi. Memang dia keturunan Nabi belum, Nabi Adam. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe tapeuleueh. Peue nyang peureulèe tapeuleueh? Beumeurdeka droe teuh dari apui nuraka. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum. Hai ureueng-ureueng nyang meuiman keu Allah, hana geuhôi hai awak Aceh, hai Jawa, hai Batak. Nyang geuhôi lé Allah, hai ureueng meuiman, kah ureueng Islam, na ka meuiman keu lôn, kheun Allah. Qu anfusakum, jaga droe, wa ahlikum, keuluwarga droe, daripada siksa apui nuraka. Nyan nyang peureulèe tapeumeurdeka uroe nyoe. Bèk na lé gampông Mane nyoe ureueng inong hana beutôi geupakèk teuleukom watèe seumayang. Mantong deuh boh keueng i luwa. Nyang lagèe pakèk jilbab, nyang lagèe han sah seumayang. Beumeutôp boh keueng. Lôn keuh hana boh keueng, na keueng. Makna boh keueng nyang meucindot keunoe, ladôm lipéh gobnyan. Meunyoe igoe hana peue dak u luwa, meusti lôn bonsai keu boning santai, hana peue nyang igoe u luwa. Bèk sampai na ureueng inong cara teuwudhu galak beutôi, cara pakai jilbab goh beutôi, cara pakai mukena galak beutôi, geupakai meukeuleuh geuh. Oh, deuh. Na teulkôm, na teulkôm siapa? Nyoe nyang pakai hana sah. Ha, kadang mana? Nyoe mungkin talak kan tu. Cok. Ha. Ha, na di muka lu. Dia, dia, dia. Ha. Lagèe nyoe hana sah sama ya. Nyoe dia boh peung, nyoe. Nyoe tu. Ha, meunoe. Ha, beuhi pocong. Deuh pocong bak pilông. Keu inoe deuh. Nyan tanda na jak beuet pocong, ha. Itanyoe gohlom jeuet keu pocong, ka lahé pocong. Ha, nyoe boh keu inoe sagai. Alah boh. Nyang keudua, nyoe ôk ureueng inong bèk deuh ureueng nyoe. Ateueh nama batas ulèe, bèk deuh ôk, keucuali na ureueng inong nyang le bulèe bak muka keunan. Nyang teurimong trok keunoe keu bu. Di meunoe keunan, nyang le bulèe inoe, inoe. Nyan nanti meunyoe ka le bulèe bak dhoe, nyan ikheun ka bulu wajah, bulu dahi, hana meudaleh. Hanjeuet pada trok jih ka inoe, hana payah trok dia. Nyoe nyang batas keupala ilèe, nyan bèk deuh ureueng. Nyan ureueng inong. Nyang keudua, bèk na lé ureueng inong di gampông Mané nyang geutueng udhu, meuseu acara intat linto barô, kan tapeungui droe dilèe. Tarias pengantin, tarias lah, tak lagèe pengantin jameun tanyoe kan. Kata budak-budak mustika ratu, putih muka hitam takue. Boh. Boh, Pak. Nyan budak nyan cukup brat teubai dia taboh. Hana ganti macam nyan. Meulimong blah macam ka meutipèk warna budak inoe. Nyan watèe geutueng udhu, meusti ka trok udhu. Nyan bèk langsong keunoe ju plè, tueng udhu. Rhah muka ilèe, lheueh rhah muka, barô tueng udhu. Nyan langsong ka siga nyan. Nawaitu ghusla li wajhi ka keunan jisampôh. Sengaja lôn tueng udhu kareuna Droeneuh ya Allah. Nyan han sah, pakon watèe keunong ié bak muka, kon keunong kulét, keunong ateueh budak. Paham nyang mantong meunan, pane merdeka Aceh. Nyang keudua, lip. Ureueng ka geuboh lip cukup teubai bak bibi. Watèe geutueng udhu, na. Agak gampék, ha. Keupeue gampék? Bèk lilip. Nyoe bibi nyang deuh nyoe, ubé nyang neuboh lip nyan wajéb keunong ié. Bèk gampék udah lah. Merdeka nanggroe. Hai hana tahu tu. Nyang taseumah hana beutôi cara seumah, han merdeka nanggroe. Ikai jikoh jaroe merdeka. Syariat Nabi gohlom beutôi. Uroe nyoe rata lungkiek ka na teungku, rata lungkiek ka na beuet, jak beuet. Nyan jak beuet tahun nyoe? Uroe jak beuet? Uroe Jumaat, beutôi. Ureueng agam na jak beuet? Peue malam jak beuet? Malam Sabtu. Aneuk muda na jak beuet? Peue malam jak beuet? Sapat bang tuha. Göt, göt, göt. Aneuk muda nyang meupeurangui tuha, nyan pemuda nyang baik. Sebaik-baik pemuda, dialah nyang meupeurangui ureueng tuha. Dua malam ka likot lôn tuan di Babah Rot. Teukeujot lôn teungku gampông nyan. Jak sambot lôn teungku aneuk-aneuk muda mandum. Lapan geuh. Aneuk muda sambot lôn. Seunang lôn. Rupa jih aneuk muda nyan geuchik tuha peuet. Teungku imum gampông. Perangkat desa, kades, kadus, muda teungku. Sabe reutak ngon mulut tuan. Lôn 38, teungku ka 39 ngon mulut. Reutak-reutak lôn mandum muda-muda. Teukeujot lôn, lôn kupiké cit muda gampông, rupa jih ka perangkat desa. Mandum umur 37, 35 dum mandum. Mulai geuchik imum gampông, man mandum teungku reutak aneuk muda luar biasa. Gampông Babah Rot. Abdia. Maka sigöt-göt aneuk muda gampông Mané nyoe adalah muda umu tapi meuperangai ureueng tu, sibrok-brok ureueng tuha meuperangai aneuk mu. Usia ka 50 thon, mantong sok siliwe deuh teuôt. Nyan ureueng tuha ulok-ulok. Nyan ureueng tuha reuloh lam gampông. Nyan ureueng tuha reuloh. Ureueng tuha reuloh lam gampông, watèe geukalon pembangunan gob, nyan hana paih bak mata geuh nyan. Watèe ipeugöt musala, ipeugöt meulasah, ipeugöt meuseujid, lé meuseujid. Hana paih meuseujid nyan ka petak keunoe, ka singét keunoe. Nyan gata tayue peugöt nyan meujambo brok sama tuan. Asai ata gob hana paih bak mata geuh nyan. Nyan ureueng tuha reuloh lam gampông. Meunyoe na pengumuman Pak Geuchik bak meunasah, nyoe teumalam tanyoe tapeugah pengumuman masalah pembangunan masjid, tajak ramé-ramé. Nyan ureueng tuha reuloh bunoe awai trok nyang meunasah. Gobnyan tukang peukaru rapat. Asai ka musu gobnyan ka bubar rapat. Nyan gobnyan satu kebanggaan geuh. Geuwoe rumoh, geupeugah peurumoh, "Hai, kèe peue jak lawan. Dua goe musu kèe ka bubar gampông." Nyan bubar gampông, bubar rapat gara-gara tu. Nyan hebat bagai. Nyan ureueng tuha reuloh. Inoe hana. Nyan meunyoe na sigohlom maté neuseumiyueb gobnyan lé. Nyan ka kira jeunazah meujak-jak hana jeulaih lé nyan status. Nyan ban. Nyan tipe Abu Lahab ngon Abu Jahal. Oh, kau piah lôn, kau nyumpah. Nyan meunan. Jadi, uroe nyoe pembahasan peumerdeka droe daripada keujahilan. Ureueng beuteu'oh cara teuwudhu nyang beutôi. Ureueng beuteu'oh cara takbir seumayang beutôi. Beubeutôi. Allahu Akbar. Pakai keuh. Bèk pakai kha. Allahu Akbar. Meuklok. Hu Akbar. Meunyoe hu akbar, Allah Maha Besar. Meunyoe Allahu Akbar, akhbar, khabara, khabara, pemberi khabar. Awak mai berita, awak mai berita kan wartawan. Murtad teuh. Allahu Akbar, Allah wartawan. Murtad teuh. Ladôm panyang bak bar, nyoe lakèe meu'ah ureueng azan-azan. Nyoe bila na salah perbaiki. Tujuan malam nyoe lôn peugah haba pat nyang salah perbaiki. Salah lôn perbaiki lé ureueng droeneuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beutôi. Hu Akbar. Beutôi. Allah Maha Besar. Na saboh teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panyang ba. Panyang ba na alèh ikeue kon lé besar teungku. Ka meugantoe keu tambu. Gendang. Man meunyoe nyan takheun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ubé tambu. Hanjeuet keu kafé teuh. Pakon teujadi meunan? Hana geujak buet. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, maka bèk sombong geutanyoe manusia, karena sombong nyan meuneungui Allah. Ingat hai syedara meukakaya leupeng lam kéh, bèk angkuh ngon congka azeueb Tuhan sangat peudeh. Tapi watèe kaya troh syedara sinoe sideh, tak singoh tanyoe gasien ka meukuwien dalam tapéh. Watèe kaya hana meuné-meuné cara teuh. Nyang cara lôn, nyang cara lôn, nyang pageuchik cara lôn, watèe di ureueng biasa, padé na peubuitan. Teungoh masa kaya bèk beuharta bak buet paléh, tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Bèk óh kana harta ngon syedara tameugreh-greh, deungon ibu bapak gurèe saban han tapatéh. Fakir deungon miskin, aneuk yatim beutagaséh. Nyan amanah Nabi bèk taungki wahé waréh. Peubuet rukon limong taék haji laju keudeh. Geupeuamphon desya lé Allah Taala ban ija putéh. Watèe tawoe haji dipeumulia oleh waréh. Sabab kana tanda nibak ulèe kupiah putéh. Hareuem deungon riba beutajaga wahé waréh, kareuna syaitan daya dijak goda meunoe meudeh. Meunyoe haji mabrur cit meutanda rupa geuh gleh, sunggoh geuibadat hana silap pujoe Khalik. Óh teuh geumeututoe han teulanjô deungon waréh, geupeulara haji suroh Rabbi dum geupatéh, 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 geupeulara haji. Haji kubuka tanyoe kubaya. Ka jeuet. Bismillah. Nabi Muhammad meutuléh lam kitab Sairus Salikin, bila watèe geujieb ie lhèe goe tuguk. Nyoe neupraktek sehari-hari, bèk sigoe tuguk aju u watèe. Nah, meuseu nyoe ie lagèe nyoe, nyoe kan masa Nabi hana pipèt. Jeuet tapeukek hana meudaleh, dan nyoe kon bid'ah pih. Alah bid'ah, bau bid'ah gitu. Penting ié tu jih. Pada peukek keu bid'ah. Inoe ada prima-prima bid'ah. Nyang awak peugah bid'ah nyan maulud haji meunyoe bu laén ka intat keunoe. Tajuk. Kon tatrom beutôi-beutôi. Ka, nyoe cara jeuet Nabi Muhammad di dalam kitab Sairus Salikin, halaman 213. Geujeuet lé Nabi, contoh umpama nyoe meuseue hana nyoe kan? Contoh. Geubaca lé Nabi, "Bismillah," jeuet sigoe. Piôh hék baca lom, "Bismillah." Dua, "Bismillah." Lhèe goe Nabi cara jeuet. Kon lagèe geutanyoe geujeuet baju. Ka bunoe hai tagrah dari. Padahai peumangat. Kon lagèe nyan pajan dari meja dia. Di sambilan tapraktek meunyoe tajeuet keudroe. Nyoe ka tajeuet pajoh boh nyoe dan pulik-pulik dilèe, alah ka keubanyakan. Nyoe bungkôh boh gulong na baju lam moto ni. Mak ayah yang lôn tuan muliakan, kembali kepada pembahasan. Bèk sombong, karena sombong adalah pakaian Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah. Nabi kon geupeugah mantong keu contoh, tapi droe jeuet keu contoh. Lôn mak peugah mantong, kalau lôn jeuet keu contoh. Dan bèk neucok contoh bak lôn. Lôn, lôn peugah bagaimana sifat Nabi. Kalau lôn, lôn na lôn peubuet. Dan mandum-mandum tanyoe lagèe nyan. Tanyoe cuma memberi contoh, tapi belum tentu pasti menjadi contoh. Tapi Nabi Muhammad uswatun hasanah, beliau dirinya menjadi contoh, bukan saja memberi contoh. Orang menzalimi Nabi Muhammad dibalasnya dengan kebaikan. Geujak Nabi Muhammad sabe cit ka na ureueng inong rudah i babah. Na nyang saboh pendapat ureueng agam rudah i babah di Nabi Muhammad. Geuteupeue rudah Nabi Muhammad, Nabi Muhammad teutap han geugeusé, bah beureuek di keudeh. Keupeue tujuan han geugeusé? Watèe Nabi Muhammad geujak umpama geugeusé bèk rhot, beungèh lom jih brat beungèh keu Nabi, nyan ban akai Nabi. Bèk meutamah beungèh, geutheun. Itanyoe na ureueng rhom pot bungong watèe teuh, bungong. Nyan sigoe ngon pot, sigoe ngon bungong nyoe watèe jih. Nabi hana. Irudah i babah ateueh Nabi siuroe dua lhèe nunggu sigoe minggu rudah. Uroe keulapan hana lé ureueng rudah. Geutanyong lé Nabi, "Ho ureueng rudah lôn?" Sakét jak saweue. Jak saweue Nabi Muhammad ureueng sakét nyan, geubuka pintoe di ureueng sakét nyan, nyoe soe luwa? "Lôn Muhammad ibni Abdillah." "Omah Muhammad ko." Jih deungoe sakét, teuingat laju, "Lôn kurudah i babah watèe Muhammad nyan sehat, lôn sehat. Nyoe lôn ka sakét, pasti geuneuk watèe lôn nyoe." Itu mikir dah kapé, wajar deungoe sakét. Geutanyong Nabi, "Jeuet lôn tamong?" Ha, Nabi tamong, droe mido-mido. Pemikiran ka baik. Wajarlah keu Nabi Muhammad beungèh. Tamong, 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 tamong. Jih sidroe i rumoh. Geutanyong lé Nabi, "Ho peurumoh, ho aneuk?" "Peurumoh lôn ka keubah lôn. Aneuk lôn ka jak sajan mak ai. Lôn sidroe sakét, hana peurumoh lôn. Sahabat, teman, kerabat, han tem jak saweue lôn, karena lôn peunyakét lôn dipeugah peunyakét menular." Ka iplueng awaknyan. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh kapajoh bu?" "Hana soe magun." "Ék keuh, ka meunyoe Nabi, ék keuh." Hah bah, geusuleueng Nabi Muhammad. Geusuleueng demi geusuleueng, teungoh geusuleueng lé Rasulullah, dihayati dengan fikiran yang jernih. Tapi beda lagoe nyoe manusia nyoe hana saban lé peugah lé Abu Lahab. Rudah i babah hana beungèh, uroe nyoe ijak rumoh lôn, bu lôn isuleueng. Berarti Muhammad yang sebenarnya adalah nyoe lagèe nyoe. Berarti si Lahab ngon si Jahal provokator lam gampông. Nyoe provokator bahasa Inggris, ya? Nyoe. Hana bukan nyang Quran dah hana rurung, hana sah ya. Pokoknya meunan, tukang adu domba gob, lalat mirah ru, namimah jih. Ikheun lé kafé nyan, neupeutamong lôn Muhammad lam agama gata, syahadat, tamong Islam. Nyoe duek noe akhlak Nabi. Kira-kira geutanyoe, watèe tajak bak ureueng sakét nyang gibloh-gibloh tanyoe tiep uroe kiban, tatipak kiban. Meutajak han, ijak pih. Nabi Muhammad bak saboh uroe kheun si Lahab. Abu Lahab, Abdul Uzza. Ihôi aneuk buah, hei, hei. Kiban na Abu? Hai, kah kukalon hana buet leubeh nyoe. Beutôi Abu. Nyoe meurukok hana ngon kapi nyoe kah? Model lakèe sibak bak bagoe. Nyoe kurang tiep uroe lakèe sibak bak, kana saboh bungkôh bak lakèe-lakèe. Dia sibak, atas sibak, atas sibak, sapat kana 20 bak, kana saboh bungkôh, jih peubloe rukok lagi. Hana rukok kan? Hana Abu. Nyang keu barokon kukalon rukok, di Samsu kapi kan, mil. Awai nyoe ka kapi MD. Ah, HD, HD, hana dana. Nyoe pat péng ngon bloe rukok. Keu Abu Lahab. Meunyoe neujok keu lôn nyoe puna na keinginan, ha. Kujok péng keu kah, kah kueh mom saboh beupah ikeue pintoe si Muhammad, aneuk pungo lôn. Abu Lahab keunan beuman aneuk pungo. Beupah that-that ikeue pintoe. Keu peue tujuan? Hai peue tujuan? Keu ngareuet aneuk pungo lôn keudeh uyuek deh. Na ka si Muhammad aneuk pungo lôn, ayak mé-mé agama nyang kon-kon. Barokon di tanyoe ipat Tuhan di binéh Ka'bah, keu yak phok Tuhan tanyoe. Ikan na beungèh tu. Beungèh ku cit. Ah, kueh. Apa jam kukueh Abu? Kakueh malam-malam. Si Muhammad nyan, nyoe cerita Abu Lahab keu Nabi Muhammad, keuneuk keu Nabi. Aneuk pungo. Nyan si Muhammad nyan, biasa iwoe jih seupeu-seupeu malam, poh 2 baru iwoe. Nyan, oh, watèe poh 3 kakueh. Pokok jih kah, ka teungoh bèk sampai Muhammad nyan teubiet jak seumayang suboh. Nyang masa sijeuem beukali kakueh. Oke, Abu. Ikueh tu malam. Ikueh lhok di Abu. Ukuran meunyo rhot ureueng ikueh hana teuingat. Lheueh ikueh ka beureh lam simalam nyan cukup cupat ju ikueh, itôplah deungon sesuatu ukuran han deuh lé ikueh. Tujuan peue? Nabi Muhammad watèe geujak suboh beureuet uyuek. Akai Abu Lahab. Minai gampông tanyoe teungku model pajoh boh pisang, tiek pisang bak jalan nyan Abu Lahab. Walau hana tujuan beureuet gob, tapi nyan buet milan nyan gob. Nyan buet milan nyan gob dosa, walau hana tujuan. Peulom tatiek bak jalan raya. Meusireuek gob ngon atra geutanyoe dosa takeujot. Itanyoe kan buet halo-halo uroe nyoe teungku ubeut, tapi sang-sang ka jeuet teungku. Dosa. Contoh, tajak bak masjid ngon silop lagak, watèe tateuwuduk tasok silop sualo gob. Urusan sualo gob tasok tanyoe, nyan dosa, pancuri nyan. Soe keunong-keunong di malam nyoe. Pancuri manfaat silop gob, dosa. Hana raya dosa ubeut pasti. Pakon? Sok harta gob teungku. Hanjeuet. Hana idin. Karena hana taturi maka hana lakèe idin, meutasok tu dosa tu. Pancuri nyan. Pancuri manfaat harta gob. Ka saboh. Nyang keudua, seuréng teungku. Ipeudong honda gob bak jalan. Hai lakèe mah nyang duek-duek ateueh honda gob. Igob ipeudong honda gob, gob ipeudong. Jak nonton bola lah. Atau ipeudong inan, jak honda inan. Tajak geutanyoe taduek ateueh honda gob, dosa, hareuem. Duek ateueh harta gob hana lakèe idin teungku. Meunyo iduek ateueh peurumoh tanyoe, na beungèh tu. Meunan lah igob. Walau oh hana beungèh teungku, huköm duek ateueh gob hanjeuet. Lakèe idin. Nyoe hal-hal nyang biasa dilakukan. Tajak bak saboh pesta, pesta nyan teungku mewah, ureueng kaya, geusie leumo. Meunyo Barat Selatan teungku sie keubeue. Leubeh murat lom asoe jih. Watèe tapajoh sie keubeue tawoe di rumoh tu, sambilan tawoe, rupa jih goe tanyoe teungku na bukon ceulah. Inan iduek sie leumo bak lungkiek nyan. Mata jungke-jungke deungoe bèe tu, kèe paneuk balek teukoh mata. Nyang pi koh lé peurumoh teuh. Ka 3 minggu hana teukoh. Ukuran ukèe teungku kana ka angka itam bak ujong. Ka meu-ék ukèe. Ka ikoh lé peurumoh. Ka geuh jungke-jungke hanjeuet. Teungoh tajak-jak na ôn nyang sibak u. Bak u nyan ka panyang. Na nyang miyueb teungku. Itreun bacut tawét. Srat tawét. Tajungke goe teuh. Hareuem. Toh na peubuet-peubuet ka nyan. Nyang ka neupeubuet baroekon, nyang seutôt bak kayèe nyan, seutôt po, lakèe idin. Nyan sampai lam kubu, beucong kèe geupoh malaikat nyan. Nyan dosa. Atra gob teutap atra gob. Hanjeuet atra gob. Masa Nabi Isa alaihissalam, trok sidroe ureueng jak lakèe mukjizat Nabi Isa. Hai, gata tapeugah droe sidroe rasul, nyoe. Tapi mukjizat keu lôn, ngat lôn patéh, ngat lôn ikot ata gata. Peurintah Allah Taala bak Jibril, Jibril peugah bak Isa, "Isa, peurintah Allah keu Jibril, mé awak nyan sidroe nyan bak kubu." Peurintah Allah geuyue tunyok kubu nyan, Allah geubri mukjizat keu gata, Isa, gata jeuet tapuléh ureueng maté. Ngon idin Allah, mé bak kubu. Trok bak kubu, geutunyok lé Isa bak saboh kubu. Blah, geutunyok ngon idin Allah, teubuka kubu, udeb ureueng lagoe. Geukheun lé Nabi Isa, "Na kameuiman?" "Lôn meuiman." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam kubu, "Kiban keuadaan gata lam kubu nyan, basa tanyoe?" Geukheun lé ureueng lam kubu nyan, "Ilôn geupoh lé malaikat." Man hana tapeubuet amalan, na cit lôn peubuet. Tapi na saboh buet nyang geularang lé Tuhan. Gata seupôt umat, umat Nabi Ibrahim. Berarti cukôp trép antara Nabi Ibrahim dan Nabi Isa, hampir kureueng teungku 1500 thôn. Cukôp trép ka geuh lam kubu. Man neubayangkan masa Nabi Adam, cukôp trép ka geuh lam kubu. Geupeugah Nabi Isa, "Peue keusalahan gata?" "Lôn meunoe, Nabi Isa. Lôn kan tugas sehari-hari, lôn gulam bak kayèe gob. Lôn kumpulkan kayèe-kayèe, kayèe-kayèe bakar. Lôn peubloe kayèe bakar nyan, seukalian lôn jeuet upah jak intat-intat bak kayèe. Lôn kupeubloe, tueng upah lé nyan jak intat lom. Dua kali lipat keureuja. Sipat tak, dua pat lhôk. Lam peurjalanan lôn gulam kayèe bakar nyan keu ureueng nyang ka lheueh geubloe bak toke lôn nyan, lam peurjalanan lôn pajoh bu." Lagèe surah bunoe, pajoh lah beuoksi. Rupa jih lam ruweueng igoe lôn na ceulah-ceulah. Asie nyang keumah, ka lôn nyungkai-nyungkai han keumah. Bak kayèe nyang lôn gulam nyan, na bacut kayèe ka keuneuk patah, ka keuneuk rhot tadi. Tapi mantong meukeumah bak kayèe nyang lôn gulam nyan. Lôn wét teuh bèk, lôn cungke igoe lôn. Nyang keu ngon nyan lôn Allah Taala geupoh dari phôn uroe nyan sampai uroe nyan. Macam neubayang tanyoe padum neupuréh ka tawét. Nyan nanti puréh babah u, ladôm cit puréh ureueng deungon saboh-saboh brôh. Geupinah nyang muda, geucok nyang gleh, geuarah lom keudéh bak kulah gob. Nyoe hal nyang sepele nyang dikerjakan, tapi menurut agama nyan salah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyoe bèk lôn panyang kisah nyang laén-laén. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanah. Dirinya adalah pemberi contoh dan dirinya pula menjadi contoh. Kuhlah mon, watèe lheueh kuh mon, beudôh Nabi Muhammad jaga tuboh. Rupa